Safiyatu, baabe ma on no inte? Eh? Honno mi nanaali? Kamel? Kontoy ko men? Ko Senegal ka, Mali ka, Lagine? Eh? Kolda? Kolda? Ok, janngo si mi arii ɗoo, en waaway yewtude fota, mi ndaara ko honno mi wallitorto ma, wano ittugol sukunu maa ndun nii, walla ma lootoɗaa haa laaɓaa, walla ma heɓaa conci, walla ma heɓaa ko wona, e hara a waaway heɓude ko ñaamaa. Ndaaren si tawii a waaway hettude mawɓe maa ɓen. Nda yiɗi humpondirde e baaben maa e yumma maa? Eh? Ɗa mari miññiraaɓe? Ɗa mari jaajiraaɓe e kottiraaɓe? Jooni awa janngo mi aray. Ko ɗun hatonjuɗaa ko ñaamugol fewndo? Ñaametee on naanen lanni, kaa mi sonnoy kadi goɗɗum ngol? Eh? Conci? Conci? Ok, jooni janngo mi addorante conci. Lekki jaangol ka conci simple tun? Simple? Ok, janngo mi aray. Janngo mi aray ɗoo wano ko 11 heures, 12 heures, nani? Haray o musiɗɗo men ɗoo ko Guinéenjo, o wowlay Wolof, o wowlay Anglais, o wowlay Pular. Jooni non ko Ferense ɗoo woni Toscana, région Toscana on. Jooni mi faala anndude si no woodi annduɗo mo. Ndaaren no hettiren famille makko on, parce que ɗoo menen men lanndike mo, o alaa wowlude. Mo wowlude kono voix makko on alaa yaltude mo. Annduɗo mo no waawi men contactude. Fow no waawi contactude lam. Numéro an on mi lansi ka Facebook, mi lansi kadi ka TikTok. Haray ko e wallindir ndaaren sen hettay famille makko on. Mo sonji, parce que ka yaasi woni waalde ni hanki. Mais yawno ton o yii mi fibili photoji makko ɗin, ko o fembi ɗon e ko o fembaaki ɗon. Mi yawno mi fembi mo, ɗuma sorani mo ñaametee. Haray annduɗo famille makko o no waawi men contactude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.